Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad An-Nabiyil Karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalatun wa kullu dhalalatin finnar atau kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuan-tuan yang dihormati lagi disayangi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa ta'ala yang sudi mempertemukan kita kembali dalam kajian ilmu pengetahuan. Pada tengah hari ini kita akan menyentuh apa yang berkaitan sakibaki daripada al-ashrul awakhir dan penetapan Lailatul Qadr. Kalau kita ada waktu, kita akan menyentuh sunnah-sunnah yang digalakkan dalam menghidupkan malam Lailatul Idul Fitri dan apa yang mesti dilakukan pada bulan Syawal. Kita sudah mengetahui kedudukan malam Lailatul Qadar, bahwa dia merupakan malam yang paling agung di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Malam itu merupakan malam pembebasan daripada api neraka, malam pengampunan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga dikatakan dalam hadis, man hurimaha hurimal khaira kullahu. Barang siapa yang dijauhkan, maksudnya tidak mendapat berkat daripada malam Lailatul Qadar, tidak sempat diampuni dosanya, tak mendapatkan gelar kewalian, dan orang yang paling disayangi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, berarti dia dijauhkan dari segala bentuk keberkatan. Itu dalam hadis itu. Ini bermaksud bahwa malam Lailatul Qadar ini merupakan hadiah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala untuk umatnya. Nah, kita diperintahkan untuk mengambil sebanyak mungkin daripada butiran rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukankah dalam hadis dikatakan, inna li ayyami dahrikum nafahatin ala fata'arradu laha. Ala inna lillahi fi ayyami dahrikum nafahatin ala fata'arradu laha. Dalam satu riwayat fata'arradu laha, tak ada ala. La'allaha yusiba ahadakum minha nafhatun la yashqa ba'daha abada. Bukankah Allah Subhanahu wa ta'ala mempunyai pada perjalanan kita setahun yang Allah tentukan dalam hari-hari yang tertentu, 10 malam witir, bahkan dikatakan setiap malam bulan Ramadan, setiap detik dalam bulan Ramadan Allah mempunyai berkat yang istimewa yang diberikan kepada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang lebih berkat lagi pada al-ashrul awakhir, 10 terakhir, yaitu malam Lailatul Qadar.
kita sibuk nak mengkaji, masuk YouTube, nak mengetahui tanda-tanda malam Lailatul Qadar, malam-malam yang diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti 10 awal daripada bulan Zulhijjah. Nah, sebab satu butiran rahmat yang kita perolehi selama Allah sudah mencatat dalam Lauhil Mahfuz bahwa kita pemenangnya, berarti kita orang beruntung. Nah, Allah tidak akan cabut dah. Nah, kalau di dunia ini manusia dia berikan kita pangkat yang tertinggi, Datuk ke, Tan Sri ke, Tung ke, kalau dia marah sama kita, dia boleh cabut. Tapi Allah dalam perkara malam Lailatul Qadar ini, bila mana diberikan, berarti Allah akan memberikan cahaya di dalam hati kita, sehingga kita tak melihat kecuali benda-benda yang indah. Nah, di dalam kehidupan kita, kita ditimpa musibah, kita akan takwilkan bahawa Allah akan mencoba saya, nak mencoba saya, sejauh mana kesabaran saya kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, dan biasanya begitu dalam perjalanan kita menuju kepada keridhaan Allah, kita akan dicoba dulu. Orang yang diberikan cahaya di dalam hati dia, dia akan melihat bahawa itu merupakan pintu dan mukaddimah untuk keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Nah, sebab bila mana Allah Subhanahu wa taala mencoba kita dengan beberapa kesulitan di dalam kehidupan kita, kata ulama, itu jauh lebih mudah daripada Allah Subhanahu wa taala memberikan rahmat yang zahir pada kita sehingga kita tak boleh mensyukuri nikmat Allah. Dia uji kita dalam beberapa masalah, kita boleh bersabar, sukses. Allah akan uji lagi kita. Dia tengok kesabaran kita, sejauh mana kita bersabar, sejauh mana kita bersabar di dalam menyelusuri perjalanan kita daripada awal Ramadan. Kalau sekarang ni saya tengok kita sudah relax dah, sedar dah, kita tak terasa apa-apa pun. Awal Ramadan kalau kita bercakap rasanya nak minum air banyak. Sekarang sudah biasa dah. Nah, mudah-mudahan rahmat Allah sudah sebati dengan jiwa kita. Nah, orang yang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, terutama orang yang diuji untuk menjauhkan makanan dan minuman dan syahwat, dijauhkan syahwat dia daripada isteri dia dan suami dia, perkara yang paling berat. Nah, banyak orang yang gagal. Nah, kalau dia tidak mendekati isteri dia, dia akan menodai puasa dia dengan kata-kata yang dilontarkan kepada isteri dia, yang mana boleh mengurangi dia punya pahala daripada puasa dia. Nah, tapi orang yang terpilih dan dia mengetahui bahawa bulan ini adalah bulan kita diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, nah, maka bulan itu tidak menjadi ujian bagi dia. Nah, sebab dia enggak remeh bagi dia. Dia mengetahui, dia kaji bahawa itu hanya ujian sementara saja, ujian kecil je. Yang paling besar bila mana Allah Subhanahu wa taala sudah menunjukkan rahmatnya kepada kita dan kita tidak lulus. Bagaimana boleh tidak lulus? Dengan adanya Allah memperlihatkan rahmat zahir kepada kita. 10 Ramadan masalah, kita tengok dari kita, oh saya orang hebat, boleh qiyamul lail, setahajud, sesudah tarawih, boleh tasbih, boleh menangis. Takkan lulus lagi mengikut konsep Al-Imam Ghazali. Nah, dalam Minhajul Abidin dan juga dijelaskan dalam Ihya Ulumuddin,
Kenapa? Sebab syaitan akan datang membisikkan kepada hati kita. Bawa coba tengok, hebatnya lah kamu ni, boleh menangis, boleh solat, sudah solat tarawih 20 rakaat. Nah, tambah lagi dengan witir, buka lagi witir, kita taubat lagi, sembahyang taubat. Allah. Sampai kemungkinan kita tidur kita hanya 2 jam saja, letih. Atau tidak tidur sekarang ni. Nah, rugi orang yang tidur. Tapi bagi kita yang sudah nak 70 ni, beratlah nak kita macam dulu, anak muda. Saya rasakan tu. Waktu kita berumur 50, mula-mula masuk 60, kita relax je. Nampaknya kita ni sudah masuk 66, berat sikit. Tapi sebenarnya orang yang dipilih oleh Allah tidak berat. Nah, tidak berat. Cuma kita akan diuji oleh syaitan, oleh Allah melalui syaitan, yang dikirim kepada orang yang akan diberikan pembebasan daripada api neraka. Syaitan-syaitan yang besar, bukan kecil. Nah, yang orang-orang biasa ni yang jauh daripada Allah, syaitan tinggalkan dia, kawan kita. Nah, dikata-kata kawan kita, tak perlu kita goda dia. Dia sendiri syaitan. Orang yang mendapatkan malam Lailatul Qadar ini, dia punya besar-besar syaitan dia. Dijelaskan nanti kenapa ada syaitan, sedangkan dikatakan dibelenggu, kita akan jelaskan. Jadi syaitannya besar, godaannya besar. Dia akan bisik kita, Allah, ente ni wali sebenarnya. Coba tengok, puasa tak cakap dengan isteri, puasa makan apa adanya, tamar saja. Allahu Akbar. Macam para sahabat je kamu ni. Kalau kita orang tidak mendapat taufik daripada Allah, akan muncul dalam hati kita, kita mengatakan, oh saya orang hebat, saya orang hebat. Masuk perasaan yang dikatakan ujub di dalam hati kita. Kita bangga terhadap amalan-amalan kita yang kita amalkan daripada awal Ramadan. Oh, memang saya punya, saya keturunan ayah saya dulu wali-wali orang. Kita melihat orang tu kecil dari kita, gagal di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tapi apa yang kita lakukan? Kita mengatakan itu taufik daripada Allah, bukan daripada saya. Makanya itu akhir Ramadan ini ulama kita menekankan, memperbanyak zikir la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Banyak kita punya pelanggaran. Kita tak terasa sebab kita tak kaji. Kita tak terasa kerana kita tidak mengikuti majlis ulama. Nah, sebab orang yang selalu mengatakan dirinya amalan dia hebat adalah orang yang tak belajar. Selama kita tambah banyak belajar, kita tambah mengetahui kesalahan kita yang kecil-kecil. Nah, yang mana kita tidak tahu kecuali kita teliti mengikut dalam Al-Quran dan Sunnah. Nah, tapi orang yang diberikan taufik oleh Allah, dia mengatakan itu adalah petunjuk daripada Allah. Apa yang diperbanyak? Asyukru lillah. Banyak bersyukur kepada Allah. Bersyukur kepada Allah dengan lisan kita, mengucapkan alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, karena dengan nikmat dia, ini merupakan nikmat besar. Allah memberikan taufik, mengatakan semuanya daripada Allah, nikmat yang paling besar. Dengan nikmat Allah Subhanahu wa taala, segala bentuk amalan yang soleh kita boleh sempurnakan. Nah, salat tarawih kita relax dia. Imam nak membaca satu juzuk tak ada masalah. Saya teringat lagi waktu saya masih belajar di Mesir. Waktu belajar di Mesir ni, dia hanya 8 rakaat saja. Satu masjid namanya Masjid Qabul. Nah, dekat rumah saya lah.
Itu 8 rakaat dia baca 1 juzuk. Dan orang yang membaca itu bukannya dia punya suara cantik, tetapi saya rasa tidak ada orang yang hadir salat tarawih di Masjid Qabul melainkan dia menangis. Nah, pasti membawa dia punya tisu dia, sebab dia punya bacaan itu masuk dalam hati. Nah, kenapa? Karena dia menggunakan suara asli dia, suara yang Allah berikan kepada dia. Karena banyak sekarang ini imam-imam yang hendak meniru suara qari' yang tertentu melalui YouTube dari negara Arab. Akhirnya dia letih. Pertama dia nak memperbaiki hafalan dia, kedua dia nak meniru qari' itu yang tertentu seperti Al-Husari, Al-Ghamidi, Hudzaifah. Dia akan letih. Jadi dia punya fokus akan menghalangi untuk tadabbur Al-Quran Al-Karim. Dia hanya fokuskan bagaimana nak berlagu bacaan dia, supaya menjadikan orang di belakang tu boleh sedap. Padahal dia yang lebih utama, bila mana dia punya hati connecting dengan Allah, maka suara yang kita dengar meskipun tidak cantik akan masuk dalam hati kita dan kita akan menangis. Tangisan ini waktu mendengarkan firman Allah merupakan tanda besar adanya Allah mengkabulkan amalan kita. Kita salat tarawih yang dikatakan qiyamul lail, adanya kita mendengarkan firman Allah dan boleh merenungi, sebab kita menangis. Kata sebagian salafus saleh, saya tahu bila amalan saya diterima oleh Allah. Kata dia punya pendengar, murid dia, macam mana boleh Maulana? Iya, di antaranya waktu kita menangis, waktu kita ketakutan mendengarkan firman Allah Subhanahu wa taala, waktu dibacakan ayat-ayat yang berkaitan syurga, kita rindu nak berjumpa dengan Allah. Bila mana diceritakan tentang ayat-ayat yang berkaitan dengan azab Allah, dengan api neraka, maka dia ketakutan, dia rindu. Dia menangis dalam keadaan rindu. Dia menangis juga kerana dia takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu orang yang terhebat. Kita nak tengok, sebab ada orang mengatakan, ulama katakan, bila mana pada akhir daripada al-ashrul awakhir, 10 akhir daripada bulan Ramadan, dia malam ganjil dia adalah malam Jumat, maka pasti itu malam Lailatul Qadar. Yakni tadi malam lah. Mudah-mudahan kita orang pemenangnya, insya-Allah. Nangis tak kita satu malam, rindu nak jumpa dengan Allah. Orang sibuk yang nak mengetahui, banyak orang yang sampai yang orang tengok dia punya bagaimana terbit matahari, dia videokan, dia tak video pun kita tahu pagi-pagi tadi matahari tidak mencengkam kita, dan sampai sekarang ini mataharinya tidak berat, tidak membakar kita. Sedaknya hari ini. Mudah-mudahan kita menjadi orang pemenang Lailatul Qadar. Mudah-mudahan kita sempat sembahyang tarawih berjamaah sama ada 20 rakaat atau 8 rakaat. Sebahagian imam 2 rakaat aja. Seperti Imam Abu Hanifah yang kita pernah ceritakan. Sebab dia nak khatam Quran dalam tarawih dia, qiyamul lail dia. 2 rakaat aja khatam Quran. Tentunya orang yang nak khatam Quran 60 kali, atau 30 kali, Imam Syafi'i 60 kali tiap Ramadan. Siang khatam, malam khatam. Kita sekali pun susah nak khatam. Apa yang terjadi? Abu Hanifah tiap malam dalam 2 rakaat aja. 2 rakaat itu bila mana berpotensi qiyamul lail. Dan qiyamul lail ini semua salat yang dilaksanakan sesudah salat Isya. Ramadan
ditentukan adalah sembahyang tarawih. Nah, kalau kita salat tarawih dengan berintegriti, berarti kita pemenangnya insyaallah. Nah, meskipun 2 rakaat, bagaimana boleh? Salat tarawih paling kurang 8 rakaat, betul. Tetapi dia nak mengkhatam Al-Quran, dia nak khusyuk kepada Allah, dia nak menangis depan Allah, takut akan api neraka, rindu kepada syurga. Hanya 2 rakaat saja. 2 rakaat itulah yang kita lakukan dengan penuh tadabbur. Apa yang kita baca jauh lebih hebat daripada 1000 rakaat. Apa artinya kita salat macam dikejar polis? Dalam masjid, beberapa masjid, 1-2 masjid lah negara jiran kita, saya tak sebutkan tempat dia. Innalillah, solat tarawihnya innalillah, macam dia menghina Allah. Naam. Coba dia masuk istana, boleh tak dia langsung masuk istana gitu-gitu? Kita nak masuk istana mesti kita terhormat, agar kita disambut dengan terhormat. Ada cara-cara dia nak masuk istana. Ini nak masuk istana Allah Subhanahu wa taala, dia punya kaifiat. Tengok Rasulullah seorang yang masuk sembahyang tu tak betul rukuk dia, tak betul dia punya sujud, suruh ulang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulang balik. Mesti kita khusyuk. Naam. Ini macam dikejar polis. Naam. Kalaulah kita, penghargaan kita kepada manusia yang derajanya sama dengan kita, tak ada bedanya. Nah, kita memberikan penghargaan, tak usahlah kita bercakap dengan orang yang terbesar. Kita punya kawan yang lebih tua dari kita, nah, lebih mempengaruhi kita, kita akan memberikan penghargaan, kadang lebih daripada orang tua kita. Tapi dengan Allah mesti lebih daripada semua manusia, supaya Allah melihat sejauh mana hati kita bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau tidak, Allah tidak akan terima. Nah, makanya itu doa waktu kita salat tahajud yang kita pohonkan, kita baca dalam sujud, Allahumma tahhir qalbi minat ta'alluqi bi ghairik. Ya Allah, sucikanlah hati aku, jangan sampai dia bergantung selain daripada Engkau ya Allah. Nah, dan malam Lailatul Qadar ini dalam satu konsep ulama, dia mengatakan Lailatu ittisalin. Nah, ittisali ahli al-ardi bil mala'il a'la, terutamanya dengan Allah Subhanahu wa taala. Malah kita mengadakan connecting, nah, di bumi ini dengan penghuni-penghuni langit. So, kita akan bersama dengan para malaikat. Al-mala'ul a'la, yang tertinggi adalah Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita nak menjadikan Allah redha kepada kita, memperbanyak qiyamul lail di waktu malam, dan kita menjadikan puasa kita berintegriti, mengikut ajaran Allah dan Rasulnya. Bagaimana nak menjadikan puasa kita yang terbaik untuk mendapatkan Lailatul Qadar. Dan kita nak memperbanyak kita punya qiyamul lail melalui kita punya tilawatul Quran. Makanya itu ditekankan bagi orang yang tak hafal Quran, dia nak khatam, letakkanlah Al-Quran, namanya Quran At-Tahajjud, Mushabut Tahajjud, yang besar-besar ni. Dalam mazhab kita, salat boleh menggunakan Quran. Dalam mazhab Syafi'i, nah, sebagian mazhab tidak membolehkan. Tapi itu pandangan, saya rasa pandangan tidak kuat. Yang kuatnya pandangan kita,
boleh menggunakan Al-Quran. Gunakan Al-Quran. Usahakan dalam satu rakaat satu lembar. Alangkah baiknya kalau kita boleh baca 5 lembar dalam satu rakaat. Nah, makanya saya pilih, meskipun saya i'tikaf di masjid, saya sembahyang tasbih sendiri. Orang tanya saya, "Bib, kenapa tasbih sendiri?" Tak ikut dengan itu. Sebab asal usul salat sunnah ini adalah sembahyang seorang-seorang. Nah, hatta pun salat tarawih pada awalnya, salat tarawih diadakan berjamaah hanya bertolak pada zaman Sayyidina Umar, supaya orang yang datang di masjid tidak saling mengganggu. Jadi dijadikanlah Ubay bin Ka'ab untuk menjadi imam, bacaannya bagus, dia ahli tafsir untuk mengimami jamaah di zaman Sayyidina Umar. Nah, jadi baru dijamaahkan pada zaman Sayyidina Umar. Zaman Rasulullah hanya 1-2 kali saja keluar untuk salat tarawih. Tapi itulah digalakkan. Kita sebab yang menetapkan Sayyidina Umar, kita mesti ikut. Jadi ditekankan salat tarawih secara berjamaah. So itu yang dilaksanakan Sayyidina Umar. Itu kalau kita menganggap bahwa sumber hukum hakam boleh diambil daripada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tak ada masalahnya kita lakukan. Tapi asal usul daripada solat sunnah ini adalah dilaksanakan seorang-seorang. Tapi boleh berjamaah. Semua solat sunnah boleh berjamaah. Nah, kalau solat wajib bagi lelaki adalah ditekankan dalam mazhab kita, ditekankan sembahyang jamaah. Asal usulnya solat jamaah. Nah, tetapi boleh solat sendiri, tapi terancam. Makanya itu mazhab Ahmad bin Hanbal dianggap orang yang tak solat jamaah ini seakan-akan tak diterima solat dia, melanggar peraturan. Tapi kita mazhab Syafi'i, sunnatun muakkadah, mengikut Imam Ahmad, solat jamaah di masjid adalah wajib. Maksudnya orang yang tak melaksanakan berdosa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita solat sunnah nak memperbanyak membaca Al-Quran. Kita nak merenungi Al-Quran, kita nak menangis, kita nak berdoa waktu kita membaca ayat-ayat yang berkaitan dengan syurga, neraka, tentang rezeki. Kita punya hajat banyak. Waktu sujud kita menghadapkan hajat kita kepada Allah. Naam. Dan kita lebih ketahui kita punya hajat. Naam. Kecuali orang awam, itu tak ada masalah lah. Orang awam dia mesti salat di belakang orang yang alim, yang tahu undang-undang salat sunnah ni. Naam. Tapi orang yang alim, sebabnya saat kita banyak punya hajat, orang kirim minta dia doakan kita, hajat kita banyak sangat. Nah, tak cukup kita bangun jam 2 sebenarnya untuk mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala dan merasakan kelezatan daripada qiyamul lail. Kelezatan ini merupakan tanda adanya Allah redha kepada kita. Nah, redha kepada kita. Jadi kita insyaallah, meskipun saya punya pandangan malam Lailatul Qadar adalah tadi malam, tapi kita masih diberikan lagi peluang pada malam 27, sebab jumhurul pandangan daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas, dan ini paling banyak orang yang pegang pandangan ini, adalah malam 27. Boleh saja kita jangan kita merasa kesal tidak mendapatkan malam Lailatul Qadar tadi malam. Tapi saya rasa orang yang mempunyai keimanan yang kuat, dia akan bangun pada setiap Ramadan, bukan saja 10 akhir. Dan juga orang yang mempunyai keimanan yang tebal, yang mendapat taufik, dia bangun daripada awal malam 21. Itu otomatik. Dia tak peduli ini malam ganjil atau malam genap.
Meskipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu ditanya oleh Ubadah bin Samit, dia kata dia adalah malam-malam ganjil 21, 23, 25, 27, 29, bahkan dia katakan malam 30. Nah, malam ke-30. Saya perhatikan kenapa? Ini hadis dari Rasulullah SAW. Malam 30. Sebab keadaan manusia ini, kita ni menentukan waktu, salah menentukan. Kita kira awal Ramadan pada tarikh tertentu, kita salah. Nah, coba tengok. Kalender dunia Islam sudah ditentukan. Meskipun itu Qaradawi mengatakan dia adalah qat'i, pasti, so dia melalui satelit. Tapi kita mengatakan kita tak boleh menjauh daripada sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia kata sumu li ru'yatihi, berpuasalah kamu waktu melihat anak bulan. Naam. Wa aftiru li ru'yatihi, dan berbuka puasalah, maksudnya Idul Fitr, karena melihat anak bulan. Fa in gumma alaikum, bila mana cuaca mendung, naam, fa akmilu al-iddata 30 yawman, maka sempurnakan hitungan bulan itu, bulan Ramadan 30 hari. Jadi asal usulnya adalah 29. Tapi boleh 30 hari bila mana cuaca mendung. Kita tak mengetahui, tak boleh tengok. Dan kebanyakan Ramadan Rasulullah SAW hanya 29 saja. Nah, kita nak tanya, kita mendahulukan formula Rasulullah SAW atau formula yang ditetapkan oleh ulama falak? Dua-dua kita boleh gunakan, tetapi dahulukan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kalau berjumpa dua-dua, itu yang terbaik. Nah, jadi kadang penentuan kita bahwa ini adalah malam ganjil, tapi di sisi Allah Subhanahu wa taala dia adalah malam genap. Makanya itu kita ditekankan pada akhir 10 terakhir ini kita tak tengok dia ganjil ke atau genap. Nah, kita senantiasa qiyamul lail, membaca Al-Quran, berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Zikir sekali, bertasbih kepada Allah. Pada selain daripada 10 terakhir, jauh lebih hebat, kata Ibn Rajab. Nah, daripada 1000 tasbih, 1000 tahmid, 1000 tahlil, dan 1000 la haula wa la quwata illa billah. Apa saja yang kita baca selain daripada Ramadan membaca Quran, kalau seandainya itu 10, dia punya pahala pada bulan Ramadan tidak boleh ditentukan dia punya pahala. Kata Imam Ghazali, tidak ada amalan yang kita amalkan dalam bulan Ramadan ini boleh ditentukan dengan formula hitungan. Tak ada kaidah tu. Tajawaza kaidah al-hisab, dia melintasi daripada kaidah perhitungan, tak boleh dihitung. Nah, kenapa? Sebab Allah berfirman, inna anzalnahu fi lailatul qadr, sesungguhnya kami menurunkan Al-Quran pada malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Dia tak mengatakan 1000 bulan, lebih hebat. Dia mengatakan khairun, lebih baik. Lebih baik sini tidak boleh dikawal, tidak boleh ditentukan, kata ulama. Boleh bilion, boleh. Boleh triliun, boleh. Mengikut kita punya hati, sampai di mana hati kita bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala dalam beramal.
tergantung kepada kualiti amalan kita. Waktu kita rokok, waktu kita sujud, bahwa ini nikmat yang besar dari Allah Subhanahu wa taala. Kata Imam Syarani, kita berdiri di belakang imam merupakan nikmat yang luar biasa, tak boleh dihitung. Itu pada hari-hari yang bukan Ramadan. Bagaimana kalau Ramadan? Tak boleh dihitung. Bagaimana kalau malam Lailatul Qadar? 10 terakhir. Tak boleh. Tidak ada malaikat yang boleh tentukan. Malaikat hanya mencatat. Dia, ya Allah, bangun solat, dia solat tarawih malam ini, dia solat tasbih, dia solat tahajud. Hanya hitung saja. Pahala dia tidak tahu. Sebab apa? Sebab kita berada pada bulan puasa ini merupakan bulan rahasia antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita berpuasa sebab kita yakin Allah Subhanahu wa taala yang menetapkan kewajiban berpuasa pada bulan Ramadan, dan kita yakin bahwa Allah akan memberikan pahala yang tidak terbatas. Mudah-mudahan kita pemenangnya. Kita selalu mengatakan, yang terutama kita yang sudah tua nih, boleh tak kita nih sampai bulan Ramadan kita sudah berada pada malam 25, hari 25. Subhanallah. Naam. Bertualah bagi kita nih. Saya pikir saya tak ada lagi di bulan Ramadan. Naam. Kita punya tamak kita besar, tidak berada lagi pada Ramadan akan datang. Mudah-mudahan kita sudah mendapat Lailatul Qadar. Tapi kita jangan berputus asa. Malam 27 masih lagi malam penentuan. Sebab itu majoriti ulama, itu pandangan Sayyidina Abdullah bin Abbas. Nah, dengan memperhatikan bahwa ulama menekankan bahwa dia, kalaulah seandainya malam Lailatul Qadar tadi malam 25, tapi boleh saja di Indonesia malam 27, boleh saja di Singapura 29, sebab dia berpindah-pindah. Kalau seandainya itu orang yang pergi umrah, dia dapat sini malam 25, dia terbang ke Saudi umrah, dia dapat malam 27, berarti dia dapat 2 kali. Allah mengikut pandangan yang mengatakan dia berpindah-pindah, dan daripada negeri ke negeri waktunya pun juga berpindah-pindah. Sebab rahmat Allah adalah sangat-sangat banyak, kita tak boleh tentukan dan batasi rahmat Allah Subhanahu wa taala. Naam. Bahkan orang mengatakan, berapa banyak orang yang boleh mendapatkan Lailatul Qadar meskipun bukan pada bulan Ramadan, sedangkan yang kita ketahui malam Lailatul Qadar hanya Ramadan saja. Dia kata iya. Dengan adanya kita mendekatkan diri kita kepada Allah sama dengan Ramadan, kita rindu kepada Allah sama dengan Ramadan. Makanya itu kita ditekankan, insya Allah lepas kita ni, sesudah kita nanti Idul Fitri, sehari sesudahnya kita menyambung puasa kita 6 hari. Sama ada berturut-turut dalam mazhab kita itu yang terbaik, ataukah dengan kita sehari puasa sehari, artinya mendapatkan peluang sampai kita akhir Syawal. Tapi saya rasa berpuasa kita pada awal waktu itu yang terbaik. Cuma kita ini di Asia, di Malaysia, di mana-mana kita akan diuji oleh Allah dengan open house. Itu yang masalah tu. Kita open house, tak pergi rumah orang, tak makan, kita bermasalah juga. Tapi orang yang cerdik, dia boleh ambil hati tuan rumah, tak ada masalah. Kita berpura-pura makan, tapi kita tak makan. Berpura-pura.
Saya pernah berada sama Perdana Menteri, saya berpuasa pada 10 Zulhijjah, disuruh makan depan dia. Saya letakkan gini, saya letakkan minuman depannya, dia tengok mana. Kenapa tidak makan? Ambil buah saja, pegang buah. Sampai berpisah dengan orang terbesar. Kita boleh. Kesimpulannya kata ulama, selama kita nak meridhakan Allah dan kita berusaha dengan penuh keikhlasan, niat baik, pasti Allah akan mengantarkan kepada matlamat yang kita inginkan. Semua. Selama kita nak meridhakan Allah Subhanahu wa taala, pasti Allah memudahkan urusan kita. Kita selalu nak salat jamaah, tapi kita terganggu dengan kawan. Walau bagaimanapun kawan-kawan nak menghalang kita salat jamaah, kita akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi semuanya terpulang kepada hati kita. Makanya itu awal hadis yang diletakkan oleh Al-Imam Bukhari dan kebanyakan ulama. Innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya amalan kita tu yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, semuanya terpulang kepada niat kita masing-masing. Sebab niat kita, seandainya pun kita tidak berpuasa atau solat jamaah, sebab kita terpaksa dengan keadaan yang mencekam kita, kita sudah dianggap beramal, sudah dianggap solat jamaah, sudah dianggap puasa. Sebab kita berbuka karena mengambil hati dia, karena Allah Subhanahu wa taala. Tak ada masalah. Kita tengok diri kita ni, kembali kepada hati kita, sejauh mana hati kita bertakluk kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang kata, tadi sebutkan dalam pengamalan dalam Ramadan, dalam hadis yang sahih, syaitan-syaitan besar sudah dibelenggu. Macam mana pula tadi yang bercakap ni, dia kata ada syaitannya besar bagi orang yang nak sampai kepada malam Lailatul Qadar. Secara realitinya, kata Imam Sya'rawi, yang membelenggu syaitan itu kita sendiri. Dan syaitan di dalam tubuh kita lebih besar lagi untuk mempengaruhi kita. Apa buktinya? Coba tengok berapa banyak orang yang berzina pada bulan Ramadan. Berapa banyak orang yang bersama dengan istrinya pada siang Ramadan. Dia tanya saya, bagaimana hukumnya? Saya bilang dosa besar. Dan dia mesti membayar al-kafaratul uzma. Berapa banyak? Nah, berarti syaitan dia besar. Dia tak sempat membelenggu dia punya syaitan. Meskipun kalau kita tengok hadis ini sahih, berarti ditakwilkan pembesar-pembesar syaitan dibelenggu oleh Allah. Okey, pintu-pintu neraka ditutup oleh Allah, pintu-pintu syurga dibuka secara luas-luasnya oleh Allah. Tapi kata Syekh Sya'rawi, nah bagaimana dengan kita punya syaitan dalam hati? Namanya Al-Qarin, yang diciptakan sejak kita hidup, diciptakan oleh Allah. Sejak kita bebek ada qarin di dalam hati kita. Kita tak boleh mendoakan supaya qarin kita jauh dari kita, tak boleh. Hatta Rasulullah tidak jauh qarinnya. Syaitan yang ada dalam tubuh dia, cuma khususnya Rasulullah, syaitan yang ada di tubuh badan dia masuk Islam, sehingga tidak menyuruh Rasulullah kecuali kebaikan. Kita bukan khususnya Rasulullah, tapi dengan adanya kita, syaitan kita masih hidup, berarti mujahadah kita kuat, dan berarti kita punya usaha kuat untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Kesimpulannya, bagi orang yang mendapatkan kurniaan terbesar ini, insya-Allah, katanya ulama banyak membaca akhir ini, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Insya-Allah, meskipun usaha kita terbatas, Allah akan menjadikan usaha kita lebih daripada terbatas. Nah, ikut niat kita. Habis. Itulah yang dapat disampaikan, dan kita meminta maaf bila mana ada penyampaian yang tidak tepat, kata-kata yang tidak tepat. Nah, sebab yang bercakap ini bukannya belajar bahasa Melayu daripada awal, belajar daripada istri dan anak-anak. Tuan-tuan, perempuan, mudah-mudahan kita diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallah bihamdik,
نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله